Norok o video no baksa no khai eba baksa no yapano tongi mana abagi ang o video story norok jotono tini share khainai o chala Tangwi bwrwi kapalo Sindur Fulwi Rohor ka o chalate bwrwi khorokna ni kasaro tamo ongai bwrwi 6 de eba saldok tongi thanya naka abo joto bisingni secret story norok tini khanawi saimanai o video ni bisingo te norok laswa bwkha kaisa koksimi wansuk nai aw chungbo abo kahai hamjama nango hinai video nanya segang norok display nukiman kana khoroksa manai ano message khakya o chalate bwrwi ni video sanamdi hinai abagi Chini team ni borok a chalabe contact khakya phadi hingai tabuk o takuk ni secret story no khanawi nayena Pulas segang norok no detail sauna jate norok buje manate chalani mong pramode noatia para angka kola bagan chala present no tabuk graduate complete khaja tei bwrwi mong molinari yang para moida bari gargi gana bwrwi present no tabuk college third semester poritongo o chalate bwrwi khorokni ni hamjama halok 7 year eba 7 bosor angka phati tabuk main story wo o chalate bwrwi pule khoroksa tei khoroksana nogi chajak lakya abagi chala bwrwi khorokni bwkhani kauna khologi saka abo kahke khorokni ni hamjama halok bojaka kini hamjamani kacharo waisa wusu walai marok tongo haipano okok bangai walai mani asuk jora sal nangya srapja tongkhani khoroksa tei khoroksana asake bujilaima bagui tesha hamlai thango abo kahake jora thango phayo chala bwrwi khorokni ni hamjama bo waisa wusu hamjama kacharo chalate bwrwi ni bwkhao kirima phayo Tangwi hinkai borok kini logi baksa hamjak tongmani kacharo kebo eba bini kokbaide olo kaklaina rok nangno abo kahai chalate bwrwi kirijago abagi chalate bwrwi khoroksa tei khoroksano kogrwi smai tanglakya a smai wngkha chung kini kaham tei hamya ni jora logi baksa tongnai tei jodi kajana kalai kebo bai kajaya chung khorokni simi kajanai chini kacharo kebo no tubuya abo kahai kok narigi chala bwrwi kwbwi hamjama bo kwbangma smai tanglakya a jora chalate bwrwi ni abo kahai tomung samung nugui nokni okra borok buma bupha hinjangnai teruk bwsani joto kok saimanai olo chalani buma bupha tei bwrwi ni buma bupha khungnui eba duita nukungni okra borok kok salai kaina angkha chalate bwrwi no abo kahai pramode tei molinani kwbwi hamjama o 7 year eba 7 bosor complete angkha tabuk bwskang salo chalate bwrwi no kaina bagi nokni joto okra borok thansake kok sabai tonthok chathokbai imang kotor snamlai tonglaimani salcha asake jora hamya phakya bwrwi totrao kaisa bothrai eba kola kahai wngwi tori phakya abono tei nokni borok asuk serious nalia Tangwi hinba abo kahai bothrai eba kola wngmani haino hamui thanai hini doctor eba sakhamnogo thalia nokni borok aboni salnui eba saltam olo chala bini bwrwi no saka doctor himdi najaknani je rang nangmani angno talangi phonugai nairinai a jora bwrwi saka kuno wngya thana nanglak pulani sai tabuk tesa kaham eba hamui tongkha chalate bwrwi abo kahai koksai bujilai tongkha doako thana nangyan keba nogono tongsidi hinai aboni 5 eba 6 de mane salbai eba saldok jora laima olo bwrwi totrao je bothrai kola wngmani abo effect khake eba sak hamya bariwi arono langma choka bwrwi a jora chala marke bwkha dukhu nangjagui mokol mukti naringmaliya chirigui kapna nangkha tei o chala agi bini bwrwi no kok rijak tongo ang nono kwbwi bwkha bai hamjago nungno ani pulya tei paithani hamjakma nono ang kuno jora yakarya nini kaham tei hamyani jora ang nono logi rinai ani langmao kajana kalaibo ang nungbano kajanai abo kahai kok sawi chalate bwrwi agi kok rijak tongo eba smai rilajak thik abo kahai chala bini bwrwi no kwbwi hamjama bagi je kok rwi asuk 7 bosor jora logi ri phaimani tabuk bini bwrwi thwithangmani yakulo o chala bini bwrwi ni gana thangwi chirigui kabui kapalo Sindur Fulwi kajaka o chala bini bwrwi bai aw kwbwi hamjama tei bwkhani borok hinmani kisani kokya logi baksa kha baksa wngwi 7 bosor jora nasing phakya bwskang salo khorokni kha baksa halok kwtalni yapiri sena bagui imang kotor nugui kok surlaima jora nokbar hamya phaima bagui nokni nukhung khung chili koboni karai thangbaikya tabuk abo kahai o takuni langmao nok tonggibo nukhung kari kahai bini bwkha kuno jaga tongi aramaliya jora thango phayo haipano o takuk tabuk bo
bini bwrwino gana manthok nukthok kahai ma tongo tei norokbo kaham ke saimono kwbwi hamjakmao breakup wngkhai bwsuk bwkha kosto tei bwkha duku man. Aroni bising o takungni kai kwbwi hamjakma khorokni lama yapiri kaisa himui tongma jora bwkhani borok sakni sampli kahai imang wngwi kwmai thangka. Norok hinkai o takungni kwbwi kothoma kwbwi hamjakma kaham ke khwnawi mankana jodi nungbo nini bwkhao kebono abo kahai kwbwi hamjakma tongkhe o video no share khe ridi Tangwi hinba abo kahai kwbwi hamjakma joto bujilai tongna wngthung. Video ni main kok abono o chalate bwri khorokni hamjaklai mani kwcharok kwbangma kok eba smai relakya abo teke borokni hamjakma 7 bosor complete wngkha asuk sal jora nasimani olo lama tungsa thanchake yapri sena bagai kok rilaima jora bwrwini totrao bothrai wngwi sakchaya wngmani aboni sal ba saldok tongkeno o bwri haingno yakat kalangkha abagui chala bini bwrwino aki je kok rui hamjak phaimani abo joto kok narika chala video no last pathik jora naima bagai blaki hambai tei video no chajak tongkhe share kari norbo jodi nini bwkhani kok eba secret story share khanemo chungwi tongkhe Chini Facebook page o description rijak tongo aro chungno share khaimano hambai.